العالمين. والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله. Axinu woro dersunŋa, risalan ders. Komo hilli do dersu tummundi ɲani nangemo danŋa, alhadin kota, i ga tini dimanche. Nangemu Rabi al akhir walla awa sani. A ɲero. Hijiriya 1442 do sino 2. Nan daga gemu miladin cine xaso 21, hijiriya miladin cine 2020 sine xasu 11 ndi. Wa ilmul faraid, babu, wa ilmul faraid. Wo hayi faraidun ke njoppe wo maxa babu ke a hijibi hillandi ɲa ho maxa yere. Walla wo na ti hijibu hana ɲimme beri, a wo di tarixunu ɲa ko, tarajamanu ɲa ko, awa kaseti hana ke di. A ho ndaga. باب في الفرائض. A ti kenu holla xiyayi, awa fil faraid, amana fi ilmil faraid. A ga tuwaxu xibare konanda, kebe geni ferla tuwaxu, kan perla ni, kenni xeyen xalle ɲa yi. A da xiranda ŋa faraidu jamu fard. Ferlanu benu ga di wurbonun do sudusunun do xomo digamen ga ri ni kiɲa, ke ɲa ni i ga danda ŋa ilmul faraid. Wo di awa digamunnu ko awa kaseti hanandi, wo na wo sey murutu kunŋa yere be ri fare sallallahu alaihi wasallam, a ga do cuyindi, no xenundi katti awa xeyen tuwaxu ŋa ti digan xannu benu yi, awa, wo da kun ɲogonu ko. A ho ndaga. ولا يرث من الرجال إلا 10. Yugun xabila su, yugun xabilancu, hoho nta xene gelli yugun xabilanun ŋa ga nta ɲi 10. Ga nta ɲi 10, xa keni a wasa hoye ɲa yi. Keni na an goro ɲa na koyanŋa. Yo xa fatan pance ŋa na 15 wa ni. O menine yere kunda a ga ti yugu. Parce que Allah subhanahu wa ta'ala di ko i digan xancennun di nanti, للرجال نصيب مما ترك الوالدان والأقربون. Yugo wa taqe kitta, yaxare ya taqe kitta. I maremun xeyendi, i saranun xeyendi. Bo kun ɲaxaru do kun ɲugunu keta walla indana ŋa rahimahullah, a hay joppene na kun ɲa konanda ŋa. I ga na ti yugu maren ɲugo, parce que Qur'ana da ke ŋa ye di, a di jumla ɲa koyoyi. Ayatul mawarisinu ɲalli na ken fatanpanci na koyoyi. Mbeyri, fo kona hamu nanti hinu sikki kun ɲa hay dome. Kun ɲan kappame i ga dina ke wa Qur'an dino da. Alkitabu wa sunna, wa aqwalil ulama. Itin kun ɲa da fiqa. Al-ijma. Bo ku kundu, awa kuwani awa seriyan kono dan. Qur'ana na ri ti digame yogoyi na amuma ŋutu na sogondo wure. O ranta hamunu, hadise na fatanpanci. Ho yogo na toxe de xade o ma hamu hadise ke di, tuwanun digamen na ra a kutten fatanpanci. Kiyani. Bo kebire, yugu benu ga xeyene gelli awa mare munŋa. Sere su ga di asilu wa ŋa, furu wa ŋa, hawasi wa ŋa. Asilu nu koy an ga bogu kubenu di. An mamanu do, an manu da, an pabanu da, an kisimanu, kun na ŋa silunun ŋa. An ga hunti baka kubenu di. A do hubenu ga hunti bakandi, ken na lemun da an kisimeru. A do an do kubenu ga hunti awa hobanen di. Ken na ŋa xinu, a da ŋa xille munu do an paba xore da an paba tugunnu. An mi sara i man cara. Siri su ga da an xoxone an gida an ma sara man cara, a ga di me kitati manya walla habe. Siri su ga da an paba xore an paba tugunne an ma sara man cara, a ga di me kitati koy an kisima. Bangana yogo tinda na ti o di me kitati in paba. An paba ma an paba tugunne sara o. Ha? Kebe ga da an paba tugunne sara, ke ɲa nda an paba sara, an paba ga da an xa sara. Bo kuwani hawasinun do, awa furuunu do usulunu, walla hindana ŋa o hajunni kubenu ga xene mare mundana kuɲa ko. Ay tuxun nanti mare maxun gando yigo suna ga kencu a xene la. Ha, o harna na asu détail kini. Aha. Kuɲa hay, ati, 10, xoti détail ni 10, ado karago, xo wona 10 ke jate hana. الابن. الابن. Leɲugo. وابن الابن. Ado leɲugo, leɲugo. وإن سفل. Hara ga laga ɲan kismeren, kismeren, kismeren ɲayi. لم يدخل في نسبته إلى الميت أنثى. O xaranmoxo, awa, Ibrahim jagana, yati jango jagana, wa, o nta mungino wa duwanga da. Yere ke dersu yere kundo gere ati hara gana o haba da mai. Sere bane su godi ando haba da ma gana meɲi. An bane da bane, a gana karanan toxo an ŋa xene. Parce que ga lato, are ɲugolle ɲugo ɲana. Are ɲugolle ɲugo ɲana, o geri kisimen xayi, ati haran xa gana kara, an ga ma sere su toxo, an gero haba da ma bane a toxo, a ga lato lata an kisimana, wa an xayi ŋutu. Aha, on daga. O di menu me kita yere. الابن. Soro hilli. وابن الابن وإن سفل. Aha. والأب. Habe. والجد. Ado kisime. جد الأب. Kisime. Tuwanu nti yere kundu. Sere su ga di misale nda ngana mirason xaranga andu jate hure. Ha? An gana ta الابن وابن الابن. Lemmen ŋen xene, lemmen lemmen ŋen xene. والأب mpaba yin xene, ha, والجد الأب mpaba haba yin xene. O xaranmoxo tanna kalle misiri duwa kenti ho torono. Waxati no hari kasankanda wa serna du. Misirna maxa wati bure ɲa misiri duyi. Tafawula. Me kalle. E gorin tenti kengo. Bo naxato haxa kine kitere. Ku naxato benu haxa kitere, wono haqilen toxo. Walla indana mpaxa joppe meniya. الفروع. Ku benu ga be gandi. A joppe kuɲay. A gedi kunko, anga bo ku benu. Ari kunga. An lemme, an lemme lemme. An paba, an paba haba. I ɲa naxato. Aha. والأخ. Adan paba. والأخ. Adan ŋaxi. وابن الأخ. Adan ŋaxi lemme ke akhi kundu i gana rigi itlaqu ŋa, i ma ko wonati أخ الشقيق. An ŋaxi shaqiqe ŋa n xene, وابن الأخ الشقيق. An ŋaxi shaqiqe le ɲugo ŋa n xene. Ando kebe ga saxe habe. Ay me wa n xene, an awa are ɲugon xa wa n xene. Xa are ɲugon tan, are ɲaxaren tan xene de. Are ɲaxaren tan. وإن بعد. Hara galla galla to a, iti sere be ga hure ke halle. A sexixe yugo n xoxo yugo ɲanno. A sexixe le ɲugo, le ɲugo, le ɲugo ɲanno. Sere ga nta ro hure naxa bana, wa xene. والعم. Ado haba ŋaxi, wonati haba tugunne araben xannen di, xa haba tugunne على كل حال, arabe, wa hamini, xa wona a ko, a ximpanŋini kebe ke ɲa siren. O gana ti العم haba araben xannen di, wonati haba ŋaxi. An paba axi. An xasa an paba ya, an paba an xasa ya, a su an bana. Parce que o ga ti wona ke hama noxondi. Bo an ga ɲini, an ga xarangana gebe terinkana, i gana ti Abu Talib, i na ti Abu Talib عم رسول, faren paba tugunne. Abada ni ke amuku. Mais faren paba tugunne heti Abu Talib yi. Haba xore ani. Abu Talib an xasa faren paba paw. Haba xore ani. Mais o ra xenda ga demiti haba, ammu, ammu, haba tugunne, haba tugunne. Ke ɲanta. Ken ga he, fare صلى الله عليه وسلم. Ade haba ŋaxinu naxati ani birene. Hillo ku tubi, hillo ku kara kafiraxun di. Ah, on daga. وابن العم. Ado haba ŋaxi le ɲugo. Bo ke xa gana ti ammu kundu, wonati haba ŋaxi be an paba daga saxe habe. وإن بعد. Hara gana gallato, wodi soro menu me kita kudi. Segu. Segu. Segu? Ha? Hillo. Furunun di. Hillo usulunun di. A ɲa menu me? Naxato. Naxato. Hillo hawasinun di. Hillo awa, hoye. Hawasinun di xari. Hawasinu a wa lemundi. Ma ke ya. Parce que axi, ken ni baane, axi lemu a ɲa hillo. Haba ŋaxi baane, haba ŋaxi lemu hillo. I ma ɲa naxato i ba. O waxati segu a kita. A xa di tammu a ko. Digamen ŋa ngorondi. Aha, o ni kati kaŋa keta. والزوج. A do hure ɲa nkina. Yaxare bo ke a koyini keta nanti yaxare ɲa nkara. Bo o tini a keta tammu yugu o hajunga yugu tammiyayi. O na ti yaxare su an ga na kara. Walla an ga n birantaxundi an na tu nanti yugun xabilanu tammi wano. Kun taxe ŋa an xeyendi. Yogo ga ma wutu, yogo a wutu. I su nta wutu dome, xa yogo ga ma wutu su yogo a wutu. Ke yani na xeye nabure, xeyen xibare kawa fiɲani. Sere su nabure, nabure nga noxo su. An ga kawa nabure nga moxo moxo, an ga nexe moxo moxo. Hinu dantanto ani dukku. Bane da ga ma daga, bane da tele. Kun jalanu a dukku. Ima misibo njalanga nabure ke dukku. Misibo na ra da na daga. Arno kis. Walla man nabure ke, sabilillah, ken ŋa dukku. Na dépasse Alla killendi. An da na daga me ɲi laxara. Walla sabili taxut. Setane kille. Ken ŋa dukku. Ken ŋa ma Qur'an nan nabure ke su dépasse Iblisan killun. An da na daga me ɲi laxara. Walla ma ken pe xa awa, xeyintallomo. Xeyintallomo ŋa dukku. Bon, a ga ma ro jala, ku jala hohodi. A rono bane kendiya. An na ro Alla killendi, walla an na ro setane killendi, walla kasara an na ra da na daga, walla xeyintallomo ku jalo naxati. An dunŋa ma dunŋe o, an xalisi kani, ani katti kuway. Illa lagano dem. Aha. والمولى. Bon, sere kobundi, sere tammundi, horondana. Horondana. ومولى نعمة. Jaxa ke hure kundu ɲi komaxu ɲa di, sere yogo an da horo. Ken kamangeri horo. Ke hureri kara, ke sereri kara ma xeyintalle ma toxo. A di horondana ke bane a toxo, a horondana ke wa xeye ŋutu. Sasa tammun paxa timme. Ma ke ya. O xati jaganden ŋa na ri tammu do karago an. Karagon ni minnay. O kona, o na jaga, o na tu. O ga na dangi ke kundo o ma jaga, awa, hoye la noxondi, muskila la noxondi. O na ti a gedi habe, a do habe haba. Jagande sun toxo maxa no, o ga ho bagandinno. A geti leɲugo, a do leɲugo, leɲugo. O ra nta xa ho ho bagandinno. A geti axi, a do axi leɲugo. O wa yere jaga. A geti axi, axi leɲugo na ken ɲa axi sexixe. A do axi sexixe leɲugo. Bo sasa o ni kan jagana ke hene, o na ti axi labbi. A do axi labbi leɲugo. Menu men kite keta? Hillo. Yo hillan ke hita. Hillo ama ka hay. Parce que tammu ke bo gedi jate, o geti axi, a do axi leɲugo. Kodi o ti kunne axi sexixe, a do axi sexixe leɲugo. Bo tammu nja ntimme. Bo o to wa hoyogo murunu yere. O geti axi sexixe, a do axi sexixe leɲugo. Axi nxa xabilan ni awa sikkoy. Axi sexixe, axi labbi, axi lummi. Ke bire o na ti jaxa o geti tammu do karago, o di yere hay, o di axi labbi ɲino. A do axi labbi leɲugo. Hillo. Kuma ɲa hilloy, i ko hu tammuwa. Tammu do hillo. Tammu do hillo. Axi lummigo. A xa ka hay. Tammu do sikko. Tammu do sikko. Parce que a remme axi lummigo leɲugo nte kayene de. O na dangino. O gero geti haba ŋaxi. Am. O ti haba ŋaxi sexixe, an baba do axi be ga saxe habe. A do haba ŋaxi leɲugo, an baba do axi be ga saxe habe, ke ɲimme a da reɲugo. Ku ɲandi tammun timmandi, o na ri, o na jagande ɲa yere xa. Haba ŋaxen xa ni xabilanu hilliya. Xabila sikkandi ken ti rono xendi. Kun xabilanu hillini kanŋa, o geru kebe ko nan dangi na lawa a koho a xi labbi an pabada. An paba do a xi kebe ga sahabe nti saxi. Aha. Iyo, an paba a xi. Iyo, iyo. Ken ɲa na ammu ke. An paba do a xi kebe ga sahabe nti saxi. Ken ɲimme. A ɲa men ma 14. Awa, an paba do a xi kebe ga habe nti saxi, a ren ɲugo. 15 timme. Bo ke 15 be hay kundu, i go sun toxo ŋa ma ŋori kudi. I ga na konanda nanti ken ŋa xe murna nati kente di. Sere yogo kara misalen di. Yogori nanti ke a mulla na ke hure xe ŋutu. I tandani kan moxo. A ti ke hure kundu. Bo hure ke haba tugunne re ɲugo ɲanin ke. A haba tugunne ke be da haba ga saxe. Nta habe. A na ti, i na ta an ken paba yimme nta xene sakke ta an ken ɲimme. Ammu li ummi, ken ti xene. An paba do axi be ga saxe habe a wa an xene. A do axi be ga habe a wa an xene. Xa an paba do axi su ga saxe a nta habe. Mare maxu ŋa xa na xa kundu xa xe nta xa na xa. A fami. Soron 15 timme. Ku soro 15 kundu. An na ku raga ɲimmendi. Nan ta Alla ga ti, "Lirrijali nasibu mimma taraka alwalidan wal aqrabun." A ni do ku yugu 10. Ku yugu 10 hoho toxo, yugo su toxo ŋa ma ŋori kudi. An ta xene. Na ɲa mare muɲani. An kisima. Ku be ga da masara. An neganu. Kun cu na mare muɲa xa kun toxo nta yere wo. Kun ta rono xeydi. An xeyndi. O sasa wodi ke ham. O haju ni meni a yere sasa. Ku yugu 15 cu ga na me ɲi huren palle. Yelle o, o tine a hoho na ho a kita ba. Hoho nta ho kita. Hoho nta ho kita de. Yogonu an xenne, yogonu an ho kitana. Ko yugu 15 ŋa na me ɲi yaxare su halle, yugu sikki bane an xenne. Sikko ga na bogu 15 di menu men toxo? 12. 12. Ma. Question, o an tirindini. Yugu ku 15, o ti i su ga na me ɲi. Yaxarin puren palle, tammu do hoye bane an xene. Sikko bane an xene. Ko do konu kun. Aha. Aha. Wala ab. Sa? O ke yani. Kine. A do habe. Do leɲugo. Kisimeru wo. Awa, axinu wo. Kisimenu wo. Habanŋa axinu wo. Kusu di yo kun xoro. Hari nabure ke ga na miliyari ɲa. Mi ga na sadaka kine. Alla taxandini ho ga hube kita, o ni sado ɲaana menu me. Sado na tum. Aha. Lemme ŋano. Aha. Urubo. Aha. Habe ga? Sudus, naam. Habe ni sudus ɲa wutu. Bon, ke bire i su ga na me ɲi keta, ku soro sikki. Ha, yaqqe, kine na urubo ŋutu, habe na sudus ŋutu. Bon, urubo do sudus ga na me, xa do masala an selu ɲaana menu me. Iyo. Ha? Urubo do sudus. Aha. Tawafuq bi nisfi. Aha, naam. O na masala ɲa menu me. Ayi. Ametu naxato do tumu. Tawafuqun kite ni meniya. Tawafuqun kite darabul wufuq ahadihima fi kamil al-akhar. Ha? Bon, o na naxato ke tu, hillo ke tu tumu di, walla o na tumu ke tu naxato di. Masala na ɲa menu me 12. Tumu na ke tu hillo di, walla naxato tumu na ke tu hillo di, walla naxato na ke tu sikko di. Han? La, la. Ke tu hillo di. Aha. Walla hillo na ke tu tumu di. La, la, la. Hillo na ke tu tumu di, walla sikko na ke tu naxato di. Ke ɲa ni. Hillo na ke tu tumu di, walla naxato na ke tu sikko di. Ha? Naxato na ke tu sikko di kamo. Sikko, c'est sita nisfun petit. Iyo, iyo, a ga na dere nisfu ahadihima fi kamil al akhar. Ke ɲa ni ke. Ha? Sita ni sun peti sikko ya. La, an ga na sita ani sun peti sikko ya ba. Iyo. An na ken ke tu naxato. Iyo, ken ga mana ne an ko. Iyo, ni do ke ɲa me. An na ken ke tu naxato di. Walla ma an na mini ɲa. An na naxato ke tu sikko di. Walma an na sikko ke tu, an na tumu ke tu hillo di. Darbu wifqa ahadihima fi kamil al akhar. Naxato ufuqu ni menu me. Hillo. Hillo an na ke tu menu me di. Tumu di. Aha, walla ma. Walma an na sikko ke tu naxato di. Naxato ni, sikko ni meni ya? Tumu. Tumu ufuqu. Iyo. An na ke tu awa kamil al akhar. Arba di. A ɲa arba, a ɲa 12. Bon, masala ɲa 12. Ma a di meni ko a ti habe ni sudusu ɲa wutu. 12 sudusu ni meni me? Hillo. Hillo. An na hillo kutu 12 di. Bogu 12, an na kini habe. A ti kine wa wurbo ŋutu. 12 wurbo ni meni me? Sikko. Sikko. An na sikko kutu baka 12 di. An na kini awa kine. Sikko do hillo. Kine taxanden ni, a taxen ni sikko, habe taxen ni hillo, a ɲa karago. Karago, an di kutu baka 12, a toxo menu me? Ɲeru. A toxo ɲeru, leɲugon bane na wutu. Amma la taxandi moxo ŋori. Awa ni taxandini kunduwa. Maxa kawe de. Nanti leɲugon bane na ke wutu, maxa kawe de, a kine. Parce que hitana wa halle. Leɲugun ga ɲa hari 100 yi. I su ha kappa ke ɲeru a di. Amma ŋori. Haben bane di sikko. Haben bane na sikko wutu. Leɲugu ga ɲa hari 100 yi. I su kappa ke ɲeru a di. Donc leɲugu ga ɲa bane ke ta wori jaga ɲani. Ke ɲa na an ga na o ga ti miraso, an ga na miraso n xara, an ga hi gibi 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 ŋa la noxondi. O me ti leɲugon taxe ɲa ni ke wa. Ɲeru ke a bane ga wutu. Parce que a bane hay sigiranŋa, walillahi misal ala. A bane ke di lemmaxun cigiran kita yere. A wa su kitana. An xa ga na kawan nanti he, nanti jinnan do hadamarenmen do malakiyen do fo kirti kattancu, a su na Alla bane betu. A ke ɲa na kan moxo. Maxa daga noxu late de. Alla bane ga kiti na su tagaw. Mani betiyen ga nti ɲaana bane xallen. Gella nga mulla ina an betu ke hina lay. An ɲi kappa lay. Tege honu ku taganden di. Betiyen ga na ɲaana. An ke ɲin karante xa an na ho kita noxondi. Makka kafirunu, faren ga rini a waxati be sallallahu alaihi wasallam ke yere an di takki. Ti komo sikki do ho muno ko maxa Alkaba bane noxondi. Kun konto hajunun curono Muhammadu warini sallallahu alaihi wasallam nanti la ilaha illallah Muhammadar rasulullah nantona bane beto kellano baka kammo. I konta famunu. Bukuni misalu ɲayi. Leɲugon bane gidi lemmaxun barankita, a bane a ha lemmaxun takken ŋutu. On daga. Ke hay, yugu ŋana meɲi, i soro 15, yugu sikki bane an xene kutte ke so xenu. Bo sasa, sado bi caddangi. O na hamu, kondi ko xenundi. Fo ke o na hamu. Koni ku xenta lomo noxondi. A ra ga ku yugu 13 be ga xenu, a ra ga susu xenundini. Sere bane suntano. A ra ga su xenundini. Yogo ani yogo xenundini, yogo na yogo xenundi. Kine ke be hayere kundu, a ke lanti sere su xenundini. Kudi yere. Soro ku benu ga xenu. Xenundanu ni koyi. Leɲugo ndo habe. Hoho ga xenu ke baray. Leɲugo la su xenundini, a ga ma ɲa sere bane. A ra ti kisime xanundi. Hoho ga xenu, habe xa, a ra wa su xenundini a ga ma ɲa kisime rigo. Habe ra nti kisime rigo xenundi. Bo sasa toxo ke ɲa yi, habe na ti misale ɲa ni, habe na ti kisime rigo nda, lenyugo nda. A na ti sasa hinga ke ɲa sigira kebe, o du kutu ku suxata, xa, a lenyugo ken ke ra nti ken xenundi, an ke na ŋo kippe ken ŋa. Ha, an ke na ken xenundi. Nke haba xa, an ke n xa ra nti ken xenundi, n xa yimme ni n paba xenundi. Ke bire xe na ɲo bane xallen ŋa. Ha? Ay. Alla girindini place, a katti place, xa Alla nta xenundini. A xa ra nti sere xenundi. Kine ke ntiniya. Xadi ŋara na xawa. A ɲi me. Onda. ولا يرث من النساء غير سبع. Aha, yaxarun xa xibaren kon Alla ga ti, وللنساء نصيب مما ترك الوالدان. Yaxarun xa, i soro benu ga xeni xadi, awa, i soro ɲeri yani. Saran xabilanu ɲeri. Xa ga an ga na jate, a ɲaana 10 walla 11. Hanabilanun ti 11, xa jumhurul ulama i kun ti awa 10 wa. A honda. البنت. Hurelle ɲaxare, sere yimme su ga di, misale yigo su, an nan du jaten nanti le ɲugo ŋen, le ɲaxare ŋen xeye ŋutu. وبنت الابن. A do le ɲaxare, le ɲugo le ɲaxare. A win xeye ŋutu xo min ga a xeye ŋutu moxo be. والأم. Ma win xeye ŋutu xo min xa ga xeye ŋutu moxo be. والجدة. Mama yaxare, mama yaxare, a win xeye ŋutu, xanken ta xeye ŋutu, gella ga ɲa amma, amay. Yaxare be gida amma sara, xo min ke kundu misale, nke mama Sise Bajaxa, Alla ga n pinne. A ken ni nke xeye ŋutu, nke ga n kara su, parce que nke ma kara dalla. Nke ga n kara ni mama Sise toxo, a yin xeye ŋutu. Xa ken ga kara, nke ra nta ken xeye ŋutu. Aha. والأخت. A do awa axi yaxare. A di ken xa ɲa awa bane yere kundu, o na ti sexixe yaxare. An ŋa axi yaxare, an do kebe ga saxe habe, awa an xeye ŋutu, an ŋa xeye ŋutu. والزوجة. Ya, an ɲaxe, awa an xeye ŋutu, an ŋa xeye ŋutu. وموالاة النعمة. A do horondaana yaxare, kebe gedi kome, yaxare ya na gedi komen xannen poro. A ken ŋa i xan poro ho ke xannen ŋutu xa, xeye ŋutu xa, ke lanta ken xeye ŋutu. Bo sasa yere xa yaxaru ɲeri yan koni yere. O xa ti o hajun ni 10 ay. O na ri jaganden deberi, binti, binti le ibuni. O ra nti hoho baka yere, yere timme. Al ummi, saxe xa hoho ra nti baka yere, jadda, mame, o ra bane kitana yere. O na ti ke mame be ga koni yere, ken ni amma, ama. O na ti habe ma. Ken xawa xene. Yaxare ke be ga da an paba sara, a xawa an xeye ŋutu. An xara wa xeye ŋutu. Wal ukhtu, axi yaxare. Ha, o ti sexixe yaxare. O ma bane ya kita hana ba. O na ti ke axi yaxare, sexixe yaxare ngeni axinun xabilanun ni sikkuwa. Axi yaxare tana wa na, an do a ga habe, a ga nti saxe, ken na ka hay. Axi yaxare tana wa no ŋa, a ga ni saxe bane, a ga nta habe, ken xa na ka hay. A timme 10. Aha. A do yaqqe. Bo ku soro kundu, o da hi yogo konanda yere kundu, o ti mame. Kebe ga da ma sara, a wa an xeye ŋutu, an ke lanta xeye ŋutu, o na hamu nanti xeyen peti, na ho kitan palle, na ho kitin palle la. An ta ɲaana su di la. Yogo wo di an ŋa xeye ŋutu, a ga na karan kane, me an ke ŋa na kara kane. Ha? Awa, an ta an xeye ŋutu. Yaxaru yogonu wa no ŋa, awa sa, alle an ŋa xinu ɲani. An ŋa xi yugo, an do a xi be ga saxe habe, a re ɲaxare. Alla a xeye ŋutu, me ke lanta an ken xeye ŋutu. An bayi, an ŋa xeye, Alla wa xeye ŋutu, me a ke lanta an ken xeye ŋutu. Dagana, dagana, gebe, gebe, gebe ɲani. Bo sasa ku yaxaru 10 be hay kundu, ku wa ni yaxaru benu ga rono xendi. An gidi yaxare su toxo muga awa, an torondi. Nani i toxo ma koni ku yaxaru 10 di, ku lanta rono an xendi. An ke la rono ku ɲogonu xendi, xa ku lanta rono an ken xendi. Sasa, o haju ni meniya. Ku yaxaru 10 ga na me ɲi, i su ra na me ɲini ko halle, yigo ga na kara. A di ku yaxaru 10 su toxo, ko do kon xene. Kollani kono da, balaji. Ko do kon xene. Saxe. Saxe, naam. Dolle ɲaxare. Dolle ɲaxare, naam. Do yaqe. Do yaqe, naam. An cigino? Do ukhti. Ukhtu, aha, naam. Naxato. Ukhtu. Ha? Ukhtu saqiqa wa? O na ti saqiqa, naam. Aha, o n daga. A ɲeme walla huwano. Bane to. Bintil ibn. Bon, baya. Alla bane be ga to Alla kape wa. Aha. Bintil ibn, naam. A fami? Bintil ibn. Ku yaxaru karagi. Karagon xenu, karagon xe. O saso hajun ni meniya, ku karago be ga toxo ke tawo. Yalla o na xe ɲaana sado karage ho hona ho tuba. La. O ni ɲaana kam moxo, o na masailan pay. O na ro marhalati ta'silin. Hure ɲaxe yere kundu, a ni meni murunu, a ni sumunu ɲa murunu, li wujudi far'il waris. Hure ma ni meni murunu, sudus. Bon, sudusu baka tumu a di, sumunu baka segu a di. Hure le ɲaxaren ŋa, awa, a ni nisfu ɲa murunu, huren kisimere yaxaren ni nisfu ɲa murunu. Sudusu ɲa murunu. Kebire kuncu a ro no me noxondi, o na ri hayindi keta, hure le in kisimere yaxare tumu. Andi a ti xadi masaila ɲa tumu. Saxen ti xadi masaila ɲa tumu. O di kumpa yime, o ti kukuncu gemu lobu bane di, o di bane wutu, o di tumu bane wutu, tamaselu. A hukumun ni ke ɲa. Bo kebire o ri, hure le ɲaxaren ti xadi masaila ɲa hilloyi. O di ken do tumu hay kun xa ro no me noxondi tadaxul, o do wo sello tumu di. Kebire tumu ke keta, a do hure ɲaxen ge ti xadi masaila ɲa sew. Parce que an ŋo tu xenta lomo lini xe noxondi a xo tamballe moɲa. A xo hure ɲaxen ŋa a ga tini, xenta lomo nda ŋa haxa hure ke godo segi suga maxa ɲa honi godo bane. Ntan bonŋo i ti na buren cumunu ŋa. Hure ma wa tini, hure ke a xalisi suga maxa, a godo tummi suga maxa, nke a honi bane. Tumunden ŋa. Hure le ɲaxaren ŋa tini, godo hilli suga maxa, nke a honi godo bane. Kusurororo me noxondi keta. An ken ni ken taxandini kam moxo. Problème pay ke ay. Sasa, sumunu ga baka noxo be segu, sudusu ga baka noxo be tumu, an di tumu do segu haya ɲa tawafuq bi nisf. Bala jan paklen toxo ku yere de. Parce que problème ŋa. Tawafuq bi nisf. Segu taxande naxato, tumu taxande sikko. A ga na liŋanda segu taxande, awa, naxato, an na derebu tumu di. Naxato sigiranu tummi, 24. Walla tumu taxande sikko, sikko, awa, ken cikko an na wuto, na ɲa, awa, segu. Ay keta an ge di sikko, ken ge ni tumu taxande ŋa, an di ketu segu di, an 24 kita. I na seza o ma lo seya, a xajo ho, ho ma kini hana. Sasa an ni taxandini kam moxo. Masaila mpaxa ɲa sado, 24. Konti wona masaila ɲa seguwa. Yaqe. Yaqe. 24 a taxandi sado seginaxa. Ho honi me soro seginaxa, ho honi me kita. Sikko, sikko. An na ti yaqen da ŋa, an ken taqen ni 24 ndi sado sikkiya. 24 an na taxandi sado tummiya. Ha, saxen do kisimere yaxare ku ɲante xadi ɲa sado tummiya. An ga na 24 taxandi tummuwa, awa a geme naxato naxato, bo saxen do kisimere yaxare ho hona sado naxati wutu. An ti sasa, awa, konto na sado ɲa hilloyi, le ɲaxare. An di 24 wutu, an di taxandi hilloyi, 12. An ti le ɲaxare nda an taqen ni 12 wa. An na ku jaate. Lenyaxaren 12, kisimiri yaxaren 4, saxe 4, yaqqe 3, a wa gemme 23. Sada baane an toxo. An di kini hure ŋaxi yaxaren ŋa ɲime. A taxandini kundu wa. An ga ma taxandi kundu, an ga na taxandi moxo tana da an xenu. O sasa, o da hamu. الوارثون من الرجال، الوارثات من النساء, o di toxonun pamu. A, i ga na me ɲa ga taxandini moxo be o di hamu. O ke ta minin toxo. Basuni hille an toxo maxa yere. Gello ra ga kappe o na ka, o ra ga nti kappe, ta tana o na ray. Kan basuni ke ŋa, o di yugu nduru ŋa na me ɲi, a ga taxandi moxo be. Yaxarun duru ŋa na me ɲi, a ga taxandi moxo be. Soro benu ga xenne, soro benu ga nti xenne. Saso haju ɲaana, yugu ku 15 cu di me ɲi. Bara baane. Yaxaru ku 10 su di me ɲi. Xa hure ɲa yugo ɲa yi. Yugu ɲa soro 14 i ke ta. Yaxaru ɲa soro 10. Yugu huren palle. A taxandini kan moxo. O haju ŋa ke. Bon, o na ka hay. O na ka hay ta. Bon, sasa, ke ɲa geni ke ta, o na ti soro menu men xene. Yugun 15 di me, yugun 14 di me ɲi, yaxarun coro 10 di me ɲi. Ku do kon xene. O na ti soro karagi an xene. Kun coro karagini ko do koyi, yaxaru sikki do yugu hilli. Parce que yugo ɲa n kara. A yaqqen ŋa xene, a maba xene, a ren ɲaxaren ŋa xene. A haba xene, a ren ɲugon ŋa xene. Ku an xene. Bo ku ga xene ke ta, a masailan ɲaana menu me, a masailan telle ɲa 24. 24, haben na sado sikki, sado naxati wutu, yaqqen na sado sikki wutu, huren ma a na sado naxati wutu. Menu men toxo, ha? Naxato, naxatonu hilli ko hume. Segu. Ha? Hure ɲaxe, wa menu men toxo, sikko, an di ka hay, 13 an toxo. 13 an toxo, ko do kon toxo, i ga ma ho kita, leɲugo ndo leɲaxare. Leɲugo ndo leɲaxare ɲan toxo, i ma ho kita, ke bire, an na Isa ye nan ta ŋa 13 taxandini, awa soro sikki ya, a ra nti taxandini. Joni ŋa ŋorne di. An ni n gollon pay. Yi n gollon ni sikko. An na sikko ta, an na ketu 24 di. A ɲa menu me. 72. A ɲa 72. ومن له شيء أخرجه مضروبا في جزء السهم. Masala ŋi 24 yi, haben di menu me kita sado naxate, a na naxato sigiranu sikki wutu. 12. Saxe na naxato sigiranu sikki wutu, 12. Hure ɲaxen na sikko sigiranu sikki wutu, kobu. Leɲugo ndo leɲaxare. I di menu me kita. 13. 13 taxuranu sikka geme menu me. 32. 32 a taxandi sado sikki ya. 13 sikko. Ha, hure leɲaxare na 13 wutu, a ren ɲugon na 26 wutu, a ɲeme. Ke ni ke. O na yelema, kalle ken ti baane. Yaxare ɲa n kara. A di yugun 15 cu toxo. A do yaxarun kebe. Ko do kon xene ku xadi xadi soro sikki. Yugu sikki do yaxaru hilli. Karago. Kan ku ɲaxaru hilli ni koyi, huren ma a da ren ɲaxare. A do huren paba, do huren leɲugo, do huren kina. Ku an xene. Sasa o ga na i ke xa xeyen taxandini, o ni taxandini kan moxo, o na ti, o na lo marhalati tasilindi. Huren paba tini xadi masaila ɲa tummu. Nge a baane murunu. Saxen xa ni ke ɲa kono. Huren kina a wa tini xadi masaila ɲa naxato. Nga baane muru. Huren leɲugo nda ren ɲaxare, ku ŋa tini xa kun na xa taxe ŋutu, kutte be nda toxo, o kuna asibunu ɲa o na wutu. Sasa, an di hayi nden deberi, Alla hayi masaila legerini tummu do naxato a naxa. Parce que huren paba da a masu, i kunte xadi ɲa tummu, ku ɲa baane. Tamasul. Tamasul. An di tumu baane wutu. Alle hayindi. Huren ke na ti xadi masayila ɲa naxatoy. O gollen xoto de. Ke ti xadi ɲa sado naxati. O ga na ɲa sado naxati. Huren ke na rawi i wurubon kitte di. Mais sudu suranta kitene naxato di. O ga na ɲa tumuwa, huren ma da haba i rawi sudusun kitta tumu di, mais wurubo ranti kitene tumu di. Ke problème wa ni xeye xarangana gebe gebe tampindini. Sasa, fo kan na li, i ga tini hube da nasabul arbe, an na lo ke ɲa noxondi tawafuq do tabayun, marhalati ta'sili noxondi. An di tumu do naxato hay, an di ɲi tawafuq bi nis. An da li ŋa an da naxato taxande hillo, an na ketu tumu di, 12. Walla tumu taxande sikko, an na ketu naxato di, 12. An ni masayila ɲa 12. Kunto na masayila ɲa naxatoyi. Huren kine. 12 taxandi naxatoyi. A gemme sikko. An na sikko kutuba ka 12 da, an na kini huren kine. Kunto na masayila ɲa tumu huren paba, adama, an na taxandi tumu a hillo hillo. Bon, huren paba na hillo wutu, ama na hillo wutu. An na yere xa hayi mo honne, bi deqa. An ɲa nda lemme ke, alle ɲaxare ke sara. Haxa karana nabure be toxo, a kina haxa di ke be kite di, an ke imame kite di. Ama ŋori. Yogo ra tini, ɲa ndi lemmen cara. Kine na ho, ken na bure, mpo gebe kita nan xotinke. Allah andi debere. Po sasa, an na ku jate. Habe di hillo kita, saxe di hillo kita, kine di sikko kita, a ɲa menu me ɲeru. Ɲeru. Ɲeru bogu 12 di. A toxo karago. Karago. Karago an ta ŋa taxani leɲugo ndo leɲaxare naxali, zakar misla hajil unsayin. Leɲugo na hillo kita, leɲaxare na baane kita, jonin ti toxo arantey. An na in kollon payi, in kollon ni sikko, a do karago a ɲa tabayinu. Tabayinu. An na karago wutu, in kollo ku sikki wutu, an na ketu asil masailandi. Ha, sikko wutu, an na ketu 12 da, 26. A ga na 26 i keta, kebiro wa man lahu shay, akhajahu madruba fi jiji usam. Masaila ŋa 12, saxe di menu me kita. Hillo. Hillo. An na hillo ta Qur'an sikki kine. Tumu. A ɲa tumu. Habe a xa di kemme, saxe di kemme ya kita, habe di kemme ya kita. Masaila ŋeni 12, kine di menu me kita. Sikko. Ha? Kine di sikko a kita. An na sikko ta Qur'anu sikki kine. Kobo. Kobo. Yo yere o nan paxale ɲanxandi. Maxa simma de nanti, kine do yaqqe, i su a ɲarana xeyendi noxu su. Parce que o gedi yaqqe xeyen be taxandi do ke ŋa. Yaqqe di menu me kita. Kobo. Kobo. Yere xa haxa di kobo a kita. Yaqqe di kobo a kita do ke. Mais kine xa haxa ille kobo a kita na yere. Matu maxa haqilen ŋo. An na maxa simma nanti, i gondo yaxare, i su ɲorono me xeyendi, Allah la la. Taxandu moxo ɲani. Bo sasa, habe di awa, tumu kita, saxe di tumu kita. Ke ma ɲa 12. Kine kobun ka hay. 21. 21. 21, a kutu na bu, a 26 di. 21. A toxo 15. 15 taxandi sikkoy. Karago. Karago, karago. Leɲugo na 10 wutu, leɲaxare na karago wutu, intaha a ɲeme. Bo ke ɲeme yere, Allah ga na ɲa kota be, Allah ga na koyoy, wo na ri keta nanti, wo na joppe minnayi. Famira, saro détail ɲeri ke. Iyo, a na ro détail ndo, mirasu jawji min jawjatihi. Ha, wo na ri ken. Ha, ken. Yalla Allah ga no, a no ndo dana.